สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills. Welcome to the new project, Django e-commerce project. โอเควันนี้เราจะเริ่มกับใส่ทั้งหมดเทมเพลตของเราข้างใน Django Project ของเราตอนนี้ผมใส่ผมโหลดเทมเพลตข้างในนี้ใช้ live server ของเราครับผมดาวน์โหลดแล้วครับจาก web template hub และหลังจากนั้นผมจะแค่ copy ทั้งหมดโฟลเดอร์ข้างใน Django e-commerce folder so ข้างในโฟลเดอร์ของเราครับผมจะไปถึง Django e-commerce folder ของเรา so coding 101และ Django ecom oopsขอโทษครับยังไม่สั่งครับ make directory Django ecom alright และข้างในนี้แค่จะเข้าไปถึง Django ecom และจะเปิดข้างใน Sublime Text ของเราครับ so let me just open that up open และมี Django ecom และหมดไปแล้วครับยังไม่มีอะไรข้างใน Django ecom และจะ copy web uni folder จาก downloads ของผมครับ so I can do a cd or cp minus r จาก downloads และ web responsive website ถึงlet's do web UNI ที่นี่ครับ so มี web UNI ข้างในนี้ alright so ข้างในนี้ด้วยครับข้างใน Django e-commerce จะทำ virtual environment ด้วยครับ so python 3 minus module virtual environment module และเรียกว่า virtual environment Django or sorry ecom so there we go we have our e-commerce virtual environment ที่นี่ครับและผมจะเข้าไปข้างใน virtual environment ของเราครับ so source virtual environment bin activate และ pip install Django perfect และหลังจาก pip install Django ผมจะแค่ Django admin start project e-commerce alright so ข้างใน e-commerce project มีอะไรครับมี e-commerce folder มี settings มี manage มี canon ครับ so let's get this folder set up first so เราจะแค่ตั้งใจข้างใน e-commerce และจะทำ python manage run server และมี 18 unapplied migrations using e-commerce settings และจะเข้าไปถึง website นี้ครับ just make sure we have it all set up perfect it's all working great awesome so ผมจะแค่ลบนั้นและ make directory templates directory และ make directory static และข้างใน static let's see มี CSS มี images มี JS จะ copy ทั้งหมดและมี fonts และมี icon fonts ด้วยครับ so copy ทั้งหมดนี้ถึงstatic so cp / web actually before that let's make sure we have everything set up properly so touch templates base.html touch templates index.htmlและ touch ไม่ต้องทำอะไรจะทำ settings file ของเรา so templates underscore dir equals base dir / templates อันนี้กว้างกว่าtemplates และมี static directory คือ static และ static files dirs equals to static dir แค่นั้นและข้างหลังจะมี templates ข้างในนี้ครับ so templates directory โอเค cool ไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรตอนนี้และข้างใน URLs ผมจะเพิ่ม template index ของเราครับ so from django.contrib or sorry django.views.generic import template view และข้างใน path default path จะเพิ่ม template view.as underscore view และ template name คือ index.html และเรียกนี้ชื่อเล่นคือ index โอเคและหลังจากนั้นจะมี base.html
doc type และจะลบทั้งสองนี้ลบนั้นและข้างในนี้จะแค่เขียนว่า block content and block และข้างบน div.container และจริงๆไม่ทำนี่แต่แค่อยากใช้แสดงว่า index html ใช้ถูกต้องหรือไม่ base.html และ block content และ and block okay และข้างในนี้ each one this is the index.html file okay now เราจะเช็คว่าถ้าอันนี้ถูกต้องหรือไม่ถูก let's start the server python manage run server and refresh ที่นี่ this is the index.html file cool อันนี้ติดตั้งถูกต้องครับ so now we can start taking index.html ผมจะ copy ทั้งหมดนี้จาก index.html และใส่ข้างใน base.html so I want to put this inside base.html และแค่ index จะลบนี้ and there we go ตอนนี้มี outline ของ base.html ของเราครับและข้างในนี้เรียกว่าพยายามหาอะไรครับพยายามหาทั้งหมดจาก static so load developer tools เราจะเห็นว่าข้างในนี้มีหลายปัญหาข้างในนี้ so we have to load all of these resources jQuery bootstrap ทั้งหมดนั้นsoจะ copy ทั้งหมดนั้นlet's go to another window the source virtual environment then activate และข้างใน e-commerce just cp // actually cp -r // css ถึง static oops // web uni css ถึง static okay let js let's do fonts icon dash fonts let img let js ด้วย okay now ข้างใน base ของเรามี static files ที่นี่ข้างบน base ของเราจำเป็นต้อง load static ข้างบน oops so load static and let's see if we can't fix these here so href css bootstrap link so ทีนี้เขียนว่าแบบนี้ static และสุดท้ายมี css มีแบบนี้และปิดได้ and we can do a refresh and now we've got some better JavaScript coming up still not quite where we want to go ยังไม่ถูกต้องครับ so we have to change up a few others and let's take a look so มีปัญหาที่ไหนครับ so สุดท้ายผมคิดว่าจะมีปัญหาทั้งหมดที่นี้ครับ so js and we can fix these up down below ผมจะใส่ข้างบน and ข้างในนี้ static js และเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึง js แบบนั้น and that looks a little bit better still not where we want to go อันนี้คือทั้งหมด images ยังไม่มีแต่อันนี้ดูดีกว่าก่อนครับ so this looks a lot better than before and let's see if we can't fix the images now background ยังไม่มีแต่มี link ทั้งหมด so let's fix all of our images so img so we have the image for favorite icon และนี่คือ image let's see จะไม่ต้องเปลี่ยนไปทั้งหมด link นั้นด้วยครับ but we'll get to that and here we go we have image data set let's see how many links have the data set looks like many data set and static image
and we can go to JPEG copy ทั้งหมด JPEG และทำวิธีแบบนั้น and that should be much nicer. Okay, the image logo not found. So ไปถึง line 42 เขียนว่า image logo ที่นี่ครับ so เขียนว่าแบบนี้ static image logo, and that should give us our web uni up here. Okay, so all of this looks pretty good. ถ้าเกิดว่าเรา hover over here มี line ที่นี่ครับถ้าเกิดว่า hover ข้างบนที่นี่มีเหมือนกันครับแต่ link ยังไม่ทำงานครับ links จะยังไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่มีติดตั้งกับ URLs ของเรา so เราจะตั้งใจบนส่วนนี้ครับ so let's concentrate on the links section and copy in all the other courses. But before doing that จำเป็นต้องแยกกันจาก or แยกถึง index. So there's our header section. ผมอยากใช้ทั้งหมด section อื่นทั้งหมดข้างใน index. So really ผมอยากใช้นี้ทั้งหมดหน้าทั้งหมด or บนหน้าทั้งหมดของเราครับและอยากใช้ our courses. Let's oops. อยากใช้ our courses, our course categories, featured categories, sign up to become a teacher, join our community now. ผมอยากใช้ทั้งหมดในหน้า index แต่ footer นี้และ header นี้ผมอยากอยู่ด้วยกัน or อยู่เหมือนกันครับ so if I go to the about page, what changes in the, or sorry, if I go to the courses page, what changes? We have a different search bar here. I can make that search bar the same and later on, but for now, what we have is join our community now on this page, and then the middle content is different. So me join community now, let me content ข้างล่าง or ในกลางไม่เหมือนถ้าจะไปถึง contact, me search your courses up here, let me get in touch, let join community now เหมือนกัน so join our community now และ footer อยู่เหมือนกันครับ let's search your courses, we can change that or keep it the same, up to us. And let's say if we go to single course ข้างในนี้ single course.html เราจะเห็นว่าอันนี้คือ course detail และนี้ join our community และ footer เหมือนกันครับ so now ข้างใน base.html ของเราครับ I'm going to leave the join our community section and footer section alone และจะ copy ทั้งหมดอื่นถึง index. So this is our join our community section, and this section I'm going to move out. So copy ทั้งหมดนี้และไปจนถึง header section ของเราครับ so all of this section goes away และใส่ข้างใน header. So ข้างใน block content and block จะใส่ข้อมูลทั้งหมดข้างในนี้และข้างในนี้จะเขียนว่า block content และ and block. Alright, so โอเคจะทำ refresh ข้างในนี้ครับและ whoops. Okay, so ผมเริ่มใช้ static ทั้งหมด so copy load static ที่นี้และใส่ข้างใน index ได้ครับ so let's just go back up to the index และ load static refresh ที่นี้และมี index อยู่เหมือนกันครับ so here's our index.html with split files. Awesome. Let's get the blog, contact, courses, and single course taken care of. So me blog,ผมจะแค่ touch, or actually I can just do a cp / web uni me blog.html to templates me contact.html to templates let me courses.html to templates let me contact blog contact courses me single course ด้วยครับ all right so ทั้งหมดมี blog มี contact มี courses so ข้างใน blog ผมจะแค่ลบทั้งหมดข้างบนครับ so I can get rid of all of that and ข้างบนแค่จำเป็นต้องใส่ทั้งหมดนี้ครับ so in our blog put that up top และข้างล่างจะลบ join and footer
ออกไปและข้างในนี้ and block ได้ครับ and if I have any images in here เปลี่ยนไป images ได้ครับ so dataset image และเปลี่ยนไปนี้ถึง static image และมี JPEG เปลี่ยนไปนี้และมี there we go และจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ด้วยครับ so there's one more static image and there we go so ถ้าจะไปถึง blog let's ติดตั้ง blog ข้างใน path so this becomes blog template view index เปลี่ยนไปถึง blog okay และข้างใน base ของเราจะเปลี่ยนไป link ถึง URL blog so whoops URL blog และข้างในนี้ refresh และมี news contact news จะไปถึง site blog ของเราครับและ blog ของเราดูแบบนี้ครับ so we have our blog in here if I go to courses จะมีปิดเพราะว่าไม่มีข้างใน URLs so let's add in all of these URLs real quick so we can go to blog we can go to courses we can change blog to contact and we can do a single course or course underscore let's do single dash course for now single dash course okay so เปลี่ยนไป blog แล้วครับ blog ทำงานถูกต้องครับlet's make sure we update contact Control C go to contact และลบทั้งหมด header pop that in และลบทั้งหมด footer ด้วยครับ so down from the join and side ข้างใน end block all right so now we have our contact us page and oh ขอโทษครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน URL so contact เปลี่ยนไปนี้ถึง URL contact there we go and มี contact page ที่นี่ครับ all right and I have to change around the images again so images ข้างในนี้whoops wrong one change around the images all right looks like that's the only one for thatและเพิ่ม static images แล้วครับ load static แล้วและมี image อื่นไหมไม่มี and there we go it looks much better cool I don't know what's happening down there but we can fix that in a little bit we can come back and take a look at that oh ดูแบบ map ข้างในนี้we can deal with that in the future and this looks like it's coming from JavaScript on the contact และเห็น contact หน้าของนี้และดูแบบนี้ครับ so we have to pop this in here as well load for map และข้างใน load for map ข้างหลังที่นี้ได้ครับและข้างใน JS map JS เขียนว่าแบบนี้ได้ครับ static JS and that looks much better okay which is fine we'll fix that error in the future okay และต่อไปถึง courses so courses ลบheader ของนี้ครับ so ลบทั้งหมด header และ copy จากที่นี้ Control C that courses and we have multiple courses และลบทั้งหมด perfect and blockที่นั้นand we have our image that we have to update
static cool และทั้งหมด images ยังไม่ set ครับ so let's do this and update all the images static image let me .jpeg okay ดูอย่างไรครับมี courses จะไม่ต้อง update นี้ so we go to courses and we update this URL course URL and there we go และมีทั้งหมดที่นั้น and that looks pretty good all right awesome and we can do we've got contact news courses and the about us we don't have เปลี่ยนไปนี้ถึง single course or course detail เปลี่ยนไปถึง course detail ได้ครับ so เปลี่ยนไป URL นี้ถึง URL single dash course okay so มาถึง single course และ single course ลบทั้งหมดข้างบนและมี copy จากที่นั้นใส่ข้างบน and there's a single course and we can get rid of everything ลบทั้งหมดได้ครับ and block there we go and in here we're going to change around the image so source image and we have this one on line 86 อันนี้คือเฉพาะเพราะว่าไม่มีข้างใน data ข้างใน source tag ของตัวเอง so this one is a bit unique and we have a few others to change in here like this one dataset bg so เปลี่ยนไป dataset ทั้งหมดstatic และสุดท้ายทำนี้ and we can go to course detail single course และมีทั้งหมดข้อมูลของ single course ที่นี้ด้วยครับและที่นี้มี nice little recommended courses ด้วยครับ so with that we have successfully created all of these and อันนี้คือ error นิดหน่อยครับ bootstrap min css maps if you want to keep this it's not a really big deal but if you want to get rid of the error there's a couple ways to do it มีวิธีข้างในเปลี่ยนไป Chrome ได้ครับหรือไปข้างใน bootstrap file จริงๆครับ so static js bootstrap min js อันนี้ source map ลบได้ครับ so we can just get rid of that refresh and inside bootstrap min inside the css file get rid of the source mapping จากที่นี้ด้วยครับ and that gets rid of both of those errors เปลี่ยนไปข้างใน Chrome แต่ผมไม่แนะนำเปลี่ยนไป Chrome เปลี่ยนไปข้างใน CSS และ Bootstrap ดีกว่าและเปลี่ยนไปทั้งสองด้วยครับ but this is basically our home site and I forgot one more so I'm going to come back into our templates and update base to this should be just index and URL index there we go so goodbye เขียนว่า none and we're good to go so home course details courses news and contact I think I have to go back to news and update these 131 221 and 153 so let's go back to blog let update let's try and find anyมาจากที่ไหนครับ so 131 doesn't look like it 221 let's see add.jpg add.jpg there we go so เปลี่ยนไป source images นี้ทั้ง3ผมลืมนี่ครับ so static image and let's do there we go looks like that fixed it awesome so no more errors down below and we are good to go awesome
so มีทั้งหมด link ใช่เหมือนกันครับ this one is a very special thing inside cloud billing, so we're gonna address this in the future and get rid of this as well. So all right, with that มี integrate ทั้งหมด site มีทั้งหมด HTML จาก template ของเราครับข้างใน project ของเราครับตอนนี้เราเริ่มติดตั้งฟีเจอร์ข้างหลังทั้งหมดหน้านี้ครับตัวอย่างเช่นมี courses ที่นี่ครับยังไม่มีจริงๆ courses ข้างในนี้ไม่มี55 course ข้างใน database ของเราจริงๆครับและยังไม่มี course แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าจะคลิกที่นี่ไม่มีเกิดอะไรครับและราคาของนี้มาจากที่ไหนครับและลูกค้า or นักเรียนของคอร์สนี้ครูของคอร์สนี้มาจากที่ไหนครับและ role มาจากที่ไหนครับและมีกี่นักเรียนมาที่นี่ครับ so ยังไม่มีข้อมูลแบบนั้นและไม่มี category ด้วยครับ so ไม่มี finance design web development photography แต่ทั้งหมด JavaScript เสร็จแล้วครับ so that's why we use a template because I don't really want to do all the JavaScript stuff but I want to build in the backend stuff which makes it much easier for me to scale my project so อันนี้คือ featured course หรือไม่มี featured course เราจะมีวิธีของทำ featured หรือไม่ featured and there's a lot of other things we're going to do in here but for now I just wanted to show you how to do this and with that เราจะเจอกันครั้งหน้าครับครั้งที่เด็กผมแค่อยากทบทวนทำอะไรบ้างครับเราแค่ติดตั้ง project ของเราจริงๆครับและเพิ่ม static folder copy ทั้งหมด static files จาก web UNI CSS fonts icon images JS ทั้งหมด copy ข้างใน static folder ของเราครับและข้างใน templates copy ทั้งหมด HTML file ของเราข้างใน templates และเปลี่ยนไปติดตั้งทั้งหมดข้างใน base และเปลี่ยนไปข้างใน blog และเปลี่ยนไปข้างใน contact จะลบทั้งหมด header จากหน้าอื่นๆและลบทั้งหมด footer ในหน้าอื่นๆและเปลี่ยนไป or replace ทั้งหมดนั้นกับ block content ข้างใน base และ headers ของนี้คือ block content และสุดท้ายมี end block และเปลี่ยนไป image files ข้างในทุกหน้าถึง static folders ของเราครับดูแบบนี้ครับ so that was really it. That's all I did was change around a few small things. And there we go. Now ในอนาคตจะเปลี่ยนไป website functionality ครับ alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้ามีคำถามเขียนใน YouTube ครับเขียนใน Facebook ได้ครับ and เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody